Lasho ngenini nakazi lakoNcube esidambe ekhanane egajaga umahamba lendvyakhe. Inhlanyelo kaMzilikazi kaMathobana umkhatsho wawuzimangele okhathwa ngezindinyawo nangeemfishazana. Wala ukudla umlenze kwaBulawayo. Inkubela abayihlabe ngamanxeba unkomo zavula inqaba ngezimpondo ngoba zavula ingome zahamba. Inyanga bathi ifile uZulu kanti ithwasile. Ithwase ngonyokwana kaMpeyane. Umkholi wenkomo ophakamayo. Abanye abaholi baphakama ngokuzishaya. Lubandaba lushiya uZulu. Imbaba la egqakaza ematsheni. Yesaba izipho zayo ukonakala. Wemba ngomkhonto wemba ngenduku. Umhluzi wezingwe nezingonyama. Imambela umuntu bathi lo yethu. Umabala kophe inkosi yabentunga nabethwakazi. Untshintshi kaNoyanda kaNdaba. Inkomo ethayisagodla heluleka. Umzilikazi kaMathobana. Wayicijimpi umzilikazi kaMathobana ngokuntshontsha inkomo zikaMzala zavunguvunguza izivunguvungu zaseAfrika zadudula isizwe sinsundu salubhekisa kwele Zimbabwe kwele Zambia kwele Malawi kwele Mozambique kwakuzinsuku zikaShaka phela owayengashayeki udlungana kaNdaba udlungana wombelebele odlunga emanxulumeni kwaze kwasamanxulume bikelana uSishaka kashayeki uNodumehlezi kaMenzi ilembe leqamanya amalembi ngokukhalipha uShaka ngisaba ukuthi uShaka kokuyinkosi yasemashobeni inkomo ekhala emthonjaneni izizwe zonke zizwile ukulila iziwe ngudunjo waseluyengweni yeziwa ngumancengezo wakwakhali yeyezwa ngamantunga kaSokhuma. Umlilo othathe kaMjokwane wabuhanguhangu washisa izikhova zasedlebe kwaye kwasha nezasemabedla. Ungezwa bethi valela njalo kaSolunjalo sika basho kuwe wena kaNdaba basho kunyoka umbuyazi ovalela undima nomgovu iqhude navimbeli ozihlando kaNgcwabe ngibasolile abasokoqo inkosi abayitshela ngizibuko bayiweze ngelisasonke amathe ozululizayo khwezana abantwana ngabadala bodwa bazozibalekela udunjo yedwa limkhandanisile yena wakho khujindo thukela ilanga eliphumela insizwa lathi liphezulu lansansa ilanga eliphandle elinye ilanga ngemisebe inyathe ejame ngomkhonto phezulu komzimvuku namampondo esabu kuyehlela nani bofaku nani bogambusha ningamhlaba ukuba nimhlabile kobe nihlaba uphunga nahlaba umageba asibambaneni ma-Afrika asibambaneni ma-Afrika asibambaneni.